Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Кык воргоронъёсты автомашина лушканын янгыше уськыто. Следовательёслэн верамзыя, соосын куать машина таламын. Алганча-Игра гуртысь Максим Култашев синъёсты суреда, соос пыр адямилэсь малпанъёссэ, пуш дуннезэ возьматэ. Быдӟым нуналозь, Пасхаозь, тросэз ни кыли, али православной христианъёс азязы тужгес но чурыт куронъёс пукто. Шаерын сиён-юонлы дунъёсты эскерон ужъёс азьланьтӥсько. Промышленностья но вузкаронъя министерстволэн ивортэмезъя, чаклало нуналлы быдэ кулэ луись списоке пыртэм 31 пумо сиён-юонэз. Ар кутсконысен Удмуртиын кӧня ке сиёнъёслы дунъёс ичиомизы. Озьы туннэ 5 процентлы дунтэмгес басьтыны луоно курегпуз, сакыр, сьӧд чабей, кеньыр, картошка, кубыста, сугон но улмо. Ӧз воштӥське дунъёс курегсӥллы, йӧллэсь лэсьтэм сиён-юонъёслы, сема вӧйлы. Дунъёс будӥзы пӧртэм пумо сӥльлы. Туннэ Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв пыриськиз Россия Кун Кенешлэн ужаз. Пумиськон ортчиз Владимир Путинлэн кивалтэмез улсын. Вераськон ӝутэмын вал ужбергатон удысэз азинтон сярысь. Татын ик шаерамын мукетъёсыз та ӧрен ик герӟаськем юанъёс: бизнеслы кредит ресурсъёсты усьтон, кун ласянь юрттэт сётон, выт тыронъёсъя юанъёсты сэрттон но мукет. Кык воргоронъёсты автомашина лушканын янгыше уськыто. Следовательёслэн верамзыя, соос куать машина талаллям, ваньмыз ВАЗ маркаем. Бӧрысь лушкам машинаос номеръёссэс воштыса ёросъёсын улӥсьёслы вузамын. Та воргоронэз кӧня ке автомашина лушканын янгыше уськыто, валамон, ассэ со виноватэн уг лыдъя. Следовательёслэн верамзыя, со огназ ӧз ужа, эшез али СИЗО-ын. Следовательёс пусъё, та воргоронъёс одӥг гинэ машина ӧз лушкалэ ни, одӥгез соос пӧлысь пытсэт сьӧры но сюрылэмын ни. Но лушкаськон борды выльысь басьтӥськемын, таяз радэ выль амалъёсты лыдэ басьтыса. Машина кузёлэн брелокысьтыз сигналэз соос сканерен лыдӟылӥзы. Солы луыса ик капчиен усьтылӥзы но лушказы котькудзэ кельшем автомашинаез. Собере вузазы. Али ӝутэм уголовной ужын Россиын бичам куать автомашина пусъемын. Следовательёс пусъё, соослэн лыдзы тросгес луыны быгатоз. Ужъя эскерон азьланьтӥське на. Транспорт дугдылон но пешеходъёслы сюрес вамен потон интыос югдытэмын луыны кулэ. Таӵе куронэн вазиськиз ГИБДД сюрес транспортъя министерствое. Сюрес югдытэмен сэрен мийым но туэ сизьым ДТП пусъемын, куинь учырын адямиос быризы. Министерствое келям ужкагазын ГИБДД-ен пусъемын, сюресэз одно ик югдытоно луоз. Со сяна инспекциын оскытӥзы, куронэз быдэстон чакласа возиськоз. Удмуртиез данъям адямиослэн бюстъёсынызы аллея кылдытоно. Таӵе ӵектонэн потӥз Кун Кенешысь йӧскалык политикая, мерлыко кышкыттэмлыкъя но регламентъя ялан ужась ӧри. Депутатлэн Валерий Ходыревлэн верамезъя, аллеяе нырысь ик Михаил Калашниковлэсь бюстсэ интыяно. Бӧрысь, валамон, список узырмоз на. Эшшо одӥг ӵектон — Быдӟым ожысь ветеранъёслы сӥзем данъян пул. Отын гожтэмын луыны кулэ 40-тӥ аръёсы элькун парламентын ужам но войнае кошкем муртъёс. Война кутскон вакытысь кырӟанэз шедьтӥзы Пичи Пурга ёросын. Сое Куреггуртысь ветеран, 85 аресъем Анна Петровна Баталова быдэстӥз. Война кутскыку пичи нылашлы гурез пересь кышномурт нюръяз. Та дырозь кырӟанэз Анна Петровна сюлмаз возиз. Отчы тӥ кадь ни ӧй вал, шулдыр гуръёс кырӟаськом вал. Кырӟан егит дыр, секыт улон, войнаен курадӟон сярысь. Со нокинэ ӧз жаля, котькуд семьяе пытьызэ кельтӥз. Егит дыр сютэм, кынмыса но курадӟыса ортчизы. Али та кырӟанэз азвесь нюжаос дышетыны кутскизы. Укмысэтӥ куартолэзе сое быдэс гуртсы азьын быдэстозы. Обязательно кырӟалом ми та кырӟанъёсты. Та кырӟанъёс трос вӧлмемын ӧвӧл на. Милям пересь атайёсмы, пересь дядяёсмы отын быризы бере, туж ӝож мылкыдын кырӟаськом. Но таӵе ӟеч улон соос милемлы кельтӥзы, шумпотӥськом. Туннэ быдэс дуннеысь православной христианъёс Благовещениез, Инмар анайлы ӟеч ивор веранэз пусъё. Туэ со кӧс утёнлэн берпуметӥ арняезлэн кыкетӥ нуналэзлы тупаз. Вераны кулэ, али визянлы берпуметӥ арняез мынэ. Та нуналъёсы кезьыт сиён гинэ сиёно, шунтымтэ ву юоно, сиёнэ кутыны лэземын ӧвӧл кӧс вӧез но. Черкын сиён дасян борды ӵукнаысен ик басьтӥсько. Татын ваньмыз курегпузтэк, сильтэк но йӧлтэк. Озьы ке но сюлмысь но яратыса пӧрамын. Елизавета Виноградова кӧс утьыны алигес кутскиз. Вера, куронъёс чурытэсь ке но, сютэм ноку уд луы. Бакча емышъёслэсь, кеньыръёслэсь трос пӧртэм сиён-юонъёсты дасяны луэ. Котькудӥз пӧраськем бакель каремын. Постный сиёнъёс ведь туж трос, али весь ваньмыз вань, весь ваньмыз курдало, что пост, пост, мар сиськоды. А сомында блюдоос можно лэсьтыны, даже ачид но уд малпаськы, кеньыръёс вань, лапшаос вань, фрукты, овощи вань, заготовкаос весь ваньмыз вань, так али хоть мар можно лэсьтыны. Кӧс утён 40 нунал ӵоже кыстӥське, берпуметӥ арняяз ӵапак али со мынэ, куронъёс эшшо но чурытэсь. Та дыре кӧс вӧез сиён пӧранэ кутыны лэземын ӧвӧл. Со сяна, ву но сиён шунтымтэ луыны кулэ. Душой мы готовимся путём борьбы с помыслами, грехами, пороками. А физически, поскольку наше тело соединено с душой, физически готовимся путём поста. Лулпушсэс чылкытытаны Можгалась черке адямиос нуналлы быдэ ветло. Кӧс утёнлэн берпуметӥ арняяз отец Виктор нимысьтыз литургияос ортчытэ. Вера, Быдӟым нуналэз сайкыт малпанъёсын но чылкыт сюлэмын пумитаны кулэ. Пасха уже — это самая большая радость. Сыӵе шумпотоно солы возьмаськом. И котьку но каждый семьялы, котькинлы яй кукей пуяськом, христосоваться кариськиськом. Ну, самый бадӟым праздник со. Пасха со туж бадӟым нунал христианъёслэн. Христос ми понна улӟыса султэм и милемлы туж бадӟым шумпотон сётӥз, улон сётӥз. Соин ик ми али черке ветлӥськом, вӧсяськиськом. Можгалась Николай Чудотворецлэн черказ Быдӟым нуналэз литургиен усьтозы, со уйшоре кутскоз. Со бӧрсьы бадӟым праздник радъямын луоз. Отчы вань мылкыд карисьёсты возьмало. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуись арнянуналэ ини оскись адямиос валтӥсь праздниксэс, Быдӟым нуналэз, пусъёзы. Чакламъёсъя, та нуналэ туж трос калык храмъёсы вуэ. Шуэрес учыръёсты алон понна Быдӟым нуналозь азьло МЧС-ын ужасьёс черкъёсты эскерозы. Чаклалозы сигнализациез, тылпу потон учыръёс луизы ке, черкысь потон интыосты, огнетушительёсты. Озьы ик тросаз шаерысь черкъёсын спасательёс ужалозы Пасха уе но. Синъёс уг алдасько, шуэ Пичи Пурга ёросысь Алганча-Игра гуртысь Максим Култашев. Ӧлексы пияш синъёсын суредъёсыз пыр быдэс академиез, малпанъёссэ, пуш дуннезэ возьматыны быгатэ. Максимлэн ужъёсыз пӧлын табере милям корреспондентмылэн но, Вероника Ваулиналэн, синъёсыныз суредэз вань. Если адямилэн вожез потэ ке, солэн сыӵе вот сразу синъёсызъяз ке вожез потэ ке. Или, например, серекъя ке, серекъя, бӧрдэ, тоже вот синъёсыз туж пӧртэм могут, быгато луыны. Синъёсъя адӟыны луэ адямилэсь пуш дуннезэ. Лулпушез возьматӥсь пӧртэм синъёсты суреда Максим Култашев. Алганча-Игра гуртысь егит пияш сӧсыр вордӥськиз. Но Инмар солы кузьмаз зарни киос но адямиез шӧдон. Солэн суредъёсыз шоры учкыса, мугор юзыр кезьыт луэ. Котькуд суредлэн аслаз пуштросэз. Максим синучкемысь адӟе, шӧдэ, лыдӟе малпанъёсты, адямиез усьтэ. Синъёс адӟыто адямиослэсь мылкыдзэс, лулзэс. Ну вот, адями может мыняны, серекъяны, а синъёсын со нокинэ но уз быгаты алданы. Синъёс адӟыто всё равно. Может, адямилы, например, шуг, со серекъя, но синъёсыз, аске синъёсыз уг серекъяло шуса. Нырысетӥ ужъёсыз пӧлын Инмар мудоръёс, бӧрысь инкуазез суредаз. Максимлэн ӧвӧл суредаськонъя вылӥ тодонлыкъёсыз, со суреда сюлмыз шӧдэмъя. Инкуазесын кӧня ке вань суредъёс отын, соиз мрачноесь со суредъёсыз, малы ке но отын мар ке куректонэз вань-а, мар-а вылэм, сыӵе вакыт со суредакыз. Сыӵе инкуазь пыр адӟытэ кадь сое соньыз. Туннэ ини Максимлэн ог 50 суредъёсыз. Дышетскем школаяз ужъёсыныз выставка но ортчиз. Та синъёс пӧлысь тросэз эшъёсызлэн. Соос Максим доры суреданы курыса асьсэос вазисько. Тужгес но кельше Максимлы лыз но вож синъёсты суреданы. Мон учкисько адямиос шоры, кудӥзлэн улӥсь синмыз. Отын можно адӟыны, инбам можно адӟыны, вот, ассоциация сыӵе. Инбам, космос. А вот вож синъёс, вот тоже сыӵе вож цветэз, вож цветэн ассоциация сыӵе. Природа, листья, весна, лето. Можно син шоры учкыны, но отчы просто выйыны со синме. Максим уг дырты тодмо луыны, суредаськыны трос дышетсконо на, шуэ. 19 аресказ Максимлэн одӥг гинэ льӧль малпанэз. Сое пияшлэн ас синъёсыз верало, нош синъёс уг пӧясько ук. Со льӧль малпанэ одӥг суредам туж умой адӟытэмын. Вот каждый адямилэн, наверное, потэ шедьтэмез аслыз сыӵе адями, гажано адями. Ну вот, найти свою любовь, шуо. Вот мынам но озьы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Геннадий Красильниковлэн творчествоез егитъёслэн синмынызы. Шаерысь писательёслэн огазеяськонзы но Красильниковлэн музей-юртэз нимысьтыз егитъёс понна вожвылъяськон ялэ. Пыриськыны ӵекто дышетскисьёслы но студентъёслы. Ужъёсты, романлы яке верослы критика амалэн гожтэм статьяосты возьмало 20-тӥ оштолэзёзь. Вормисьёс быръемын луозы апрель пумын. Театрлэсь калык куспо нуналзэ шаерысь артистъёс пусйизы мунё театрын. Кинэз но ӧз вуы та ӝытэ. Кионъёс, принцессаос, операысь кырӟасьёс. Озьы тумошо пӧрмытскыса артистъёс капустникъёсынызы пусйизы ӧнер нуналзэс. Туэ капустник дышем дырызлэсь арнялы бергес ортчиз. Угось ортчытон нуналыз тупаз операя но балетъя театрлэн тупатъян лэсьтӥськон ужъёсыз бере усьтӥськеменыз. Ӵап соосты ӟечкылан кылъёсын ик кутскиз шулдыр ужрад. Мы 30 марта не могли собраться, постольку-поскольку в этот день открыл двери после длительного ремонта наш замечательный театр оперы и балета. Поаплодируем! Та нуналэ ваньзэ луэ. Сереме кельтыны театрен кивалтӥсьёсты, шоккетыны артистъёслэн кусыпъёссы пумысен кутскись драматургъёсты пычкылыны. Зэмос артист понна творчество бурдъёс вылын поръян. Кыӵе ке но выль мылкыд, шудон мылкыд, сыӵе шумплись мылкыд усьтӥське. И весь сыӵе ӝуам потэ, весь шудэм потэ, весь улэм потэ, весь кыӵе ке но вылӥ сыӵе Мельпоменаез тазьы бичатыса, асме тазьы бурдъёсме озьы ӝутыса, лобаме потэ. Ежедневно мы заняты своими трудовыми буднями, мы готовим спектакли. Иногда у нас получается ходить друг к другу в гости, иногда не получается. Это вот единственный день в году, когда вся наша большая дружная семья собирается, и каждый год ты удивляешься и поражаешься, как же нас много, и как же мы дружны, и какие мы все разные. Макем театръёс пӧртэмесь адӟиське капустниклы дасям ужъёсъя но. Туэ маскаръяськонлэн валтӥсь темаез нимаськиз «Улэп драматург дуно сылэ». Сое усьтон понна котькуд театрысь артистъёс зол тыршиллям. Вот скажите мне, зачем вам это надо? Ну, зачем вам эта пьеса? Котькудӥз театр ас сяменыз быгатӥз усьтыны капустниклэсь темазэ. Соин котькудзы нимысьтыз пусъемын вал пӧртэм номинациосъя. Тужгес усто нылкышно роль сётэмын удмурт театрысь ньыль артисткаослэн шудэмзылы. Усто пиосмурт роль басьтӥз операя но балетъя театрысь Геннадий Городилов. Капустниклы зол сценарий гожтэм Евгений Столов. Нош темаез тужгес зол усьтӥз мунё театр. Со ик валтӥсь инты басьтӥз. Элькунысьтымы сизьым театръёс пӧлысь ужрадэ пыриськизы витез гинэ. Глазкарысь но Сарапулысь театръёс пӧртэм мугъёсъя лыктыны ӧз быгатэ. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна. Пумиськытозь.